pawa bilong God em i bikpela tumas, na em i bikpela tru i winim olgeta samting. Ples ol sta i stap i tokaut long bikpela bilong God, na tu em i soim ol naispela wok God i bin wokim. Ol i tokaut long strong bilong em olgeta de na olgeta nait, bai ol man bai i save long en. God i bin wokim ol heven na graun, na em i bin wokim man long das bilong graun, na winim win bilong laip long nus bilong em. God em i God bilong marimari, em i bin wokim man na meri bihainim piksa bilong em yet, bai ol i ken gat gutpela sindaun wantaim em. Olsem na ol i pastaim ol i bin pret long em, na ol i bin lotuim God, na ol i bin gat gutpela sindaun wantaim em. Dispela pasin i bin i stap inap long wanpela de, Satan i bin traim meri long kaikaim pikinini bilong diwai tambu. Dispela meri em i bin givim dispela diwai frut long man bilong em, na em tu i bin kaikai dispela diwai frut. Long dispela rot ol man i bin bikhet long God na ol i bin bihainim laik bilong ol yet. Dispela pasin nogut i bin bagarapim gutpela sindaun namel long God wantaim man na meri. Olsem na God i bin rausim ol long Gaden Iden. Tasol God em i marimari long ol man na meri. Em i laikim tru ol man, em yet em i bin kamapim. Olsem God em yet em i holi na pasin bilong em i save stret tasol, olsem na em i no inap lukluk nating long pasin nogut. Long buk Baibel, God i bin soim tingting bilong em long sevim ol manmeri long kalabus bilong pasin nogut. Wanpela man, nem bilong em Abraham, em i bin luksave pastaim long dispela tingting bilong God. Abraham em i man i gat stretpela pasin long laip bilong em. God i bin pasim tok wantaim em long blesim em, na em bai i gat planti tumbuna bilong em, olsem wesan long nambis na ol sta long skai. God i bin testim pasin bilong Abraham long harim tok. Em i bin tokim Abraham long wokim ofa long pikinini man bilong em i go long God. Abraham i bin bilip long God na em i bin traim hat long bihainim toktok bilong em. Tasol long taim em i kisim naip long kilim pikinini bilong em, ensel bilong Bikpela i bin pasim em. Em i bin luksave olsem Abraham i bin gat pret long God na i bin amamas long bihainim tok bilong God. Bihain Abraham i lukim wanpela pikinini sipsip man kom bilong em i pas long wanpela diwai. Olsem na Abraham i bin wokim ofa long em i go long God long kisim ples bilong pikinini man bilong em. Olsem na God i bin soim Abraham dispela rot bilong kilim abus long rausim sin. Inap God yet bai i redim wanpela rot long rausim sin we bai i stap oltaim oltaim. Pasin nogut i bin bagarapim gutpela sindaun. Tasol dispela ofa em bai i kamapim gen gutpela sindaun namel long God na ol man. Tok bilong God i tokaut long wanpela man husat bai i kam na i kamap olsem dispela ofa, em bai i wok oltaim oltaim long rausim pasin nogut bilong dispela graun. Dispela man tu bai i kisim ples bilong man na meri, na God bai i rausim sin bilong ol. Sampela i kolim em Mesaia, wanpela man husat bai i kam long kamapim gen gutpela sindaun namel long God na ol man, wanpela taim bilong olgeta taim. Ol profet i bin toktok pastaim long planti samting bai i kamap long Mesaia planti yia bipo. Bihain em i bin kamap tru tru. Profet Aisaia i bin tok pastaim olsem kamap bilong em, em bai i olsem wanpela samting ol man bai kirap nogut long em. Wanpela meri i no bin slip wantaim man yet bai i gat bel na karim pikinini, na ol bai kolim em Pikinini Bilong God. Profet Maika i bin tok pastaim olsem ol bai karim Mesaia long taun Betlehem. Na profet Sekaria i bin tok pastaim long Mesaia bai kalap long donki na go insait long Jerusalem. Na Juda, wanpela disaipel bilong em, bai tanim baksait long em. Aisaia i bin tok klia wanem wok tru Mesaia bai i wokim taim em i kamap. Em i bin tok man husat Bikpela i bin makim, em bai autim gutnius i go long ol rabisman na mekim gut long ol man i gat hevi long bel bilong ol. Na em bai autim toktok long taim God bai i sevim ol man i kam pinis. Orait, husat Mesaia? Long taim bipo i bin gat wanpela profet, nem bilong en Jisas. Sampela i tok em tasol ol profet i bin toktok long en. I tru, olsem wanem, laip bilong em i bin mekim inap olgeta samting ol profet i bin toktok long en? Wanem bai i kamap nau? Em stori bilong laip bilong em i stap long buk Baibel, we ol i bin raitim wanem samting ol i bin lukim. Wanpela man i bin ektim Jisas, maski i no gat wanpela man i gutpela inap long ektim Jisas. Ol i bin wokim olsem bai yumi ken kisim save na kisim helpim taim yumi lukim laip bilong Jisas.